3-4 korda nädalas ja see aeg võiks olla kusagil tunni ringis. See pool tundi, milline liikumisaasta raames siis meile siin propageeriti 2 korda nädalas, pool tundi jääb natukene napiks. Aga 3-4 tundi nädalas kvalifitseeruvad loomulikult ka erinevad kehalised tegevused. Ei pea ilmtingimata minema siis keppidega metsa vahele kõndima, jooksma, suusatama rattaga.